Hello kok sanai namongan raja kameo kakhapu hingkai tai rangsak khrisak ruphai ke bagri mano tai o hanoke bagri mayafu hingkai boikhai labwa leka pora kwrwi phano o kokborok nijini kokborok no mantongo srai srai buji tongo abo jotono bujibai sinai bele noro agikhai wansa twibra ha baglainani ADCL karno chwng wngko rajyo swnamnani separate state swnamnani chini bagwi rajyo swnamnani hwnwi sanma ba tabuk hwnkhe wansa twibra ha baglainani hwnwi wngko borok thumwi twlangma ba tabuk hwnkhe boro tai wngko bagmaya hwnwi ba gan rok wngwi tongkhaso hwnkhe abo je phano sinai bele sabule no wngko naiba no hasi sanliya wngko bagsi mayapu ha bagwi mayapu ayongo wansani yang chini hwnwi chwngno ha baglai chulai chwngno kaham se khlai maliya norok rajyo se swnamgwi maliya hwnkhe nono sabruk thanaiba abo swrai swrai bele sabruk thanani problem create mangsa khlailai tongbole abo je phano bujikha aikhaike twibra maronai fu gan tabo abo norog bo khe khlailiya swrai swrai ani bagui no buijotono nokhorbai mane o lekha pora poriya rok phano kokborok mannai kokborok sai tongnai paran borok phano bujibaikha tabo aboni bagui no dol komi o BJP Zinabad.